Anai lăng kơ ñu ƀăt nao gơdih ia pơsu tơñ anai. Anai lăng dua anai tăng klă jal anai. Ơi, pĕ kun anai hă. Anai, kơi khuet anai anai. Khuet rah. Anai. Anai, tahan anai ngă meh tui anai, anai, klom. Bật đi bơngŏ. Khuet pri mă kăn kơi mă. Trŭn klă jal. Hmâo wơ̆t ah. Ê, kâo lăng jipĭ ƀu goh hă, dơi kâo lăng tơl.